Iisrael tegutses taas jõuliselt Liibanonis ja neljapäeval 2026. aasta 9. aprillil oli sõnum otsene. Iisraeli tõlgenduse kohaselt polnud rünnakul ainult sõjaline eesmärk. Mängus oli see, et takistada Hezbollahal liikuda paralleelvõimult Liibanoni riigi keskmesse. Selle versiooni kohaselt oli pealetungi eesmärk blokeerida katse võtta kontroll Beirutis ning lõigata läbi struktuur, mis võimaldas relvastatud rühmitusel tegutseda Liibanoni valitsusest kõrgemal. Tegelikult toimus laiaulatuslik õhuoperatsioon. Iisrael teatas, et tabas üle 100 Hezbollah juhtimiskeskuse Beirutis, Beka orus ja Lõuna-Liibanonis, mida ka Reuters ise kirjeldas kui suurimat lainetust. See oli suurim rünnakute laine alates selle uue sõja algusest. Tegemist oli tegevusega, mille eesmärk oli lammutada rühmituse juhtimine, kommunikatsioon ja reageerimisvõime. Iisraeli loogika kohaselt ei olnud sihtmärgiks lihtsalt vastulöögi andmine, vaid relvastatud jõu selgroo murdmine, mis jätkab Liibanoni ametliku valitsuse trotsimist. Kõige selle keskmes on Benjamin Netanyahu ühel pool ja Hezbollah teisel pool, kusjuures Liibanoni valitsus on kriisi keskel surutud. Netanyahu teatas ametlikult, et andis korralduse alustada võimalikult kiiresti otseseid läbirääkimisi Liibanoni valitsusega ning tegi selgeks, mis on nende vestluste põhifookus. Hezbollah relvitustamine ja katse luua rahumeelseid suhteid kahe riigi vahel. See on otsustava tähtsusega, sest näitab, et Iisrael ei käsitle seda rühmitust mitte teisejärgulise osalisena, vaid peamise takistusena, mis takistab Liibanonil taas täielikult oma riigi võimu alla naasta. See ongi peamine mõte. See ongi asja tuum. Rääkides riigipöörde takistamisest, heidetakse valgust tegelikkusele, mida Liibanon ise on juba kuid kaudselt tunnistanud. Liibanoni riik püüab taastada relvade monopoli, samal ajal kui Hezbollah keeldub oma relvastust täielikult loovutamast. Jaanuaris näitas Reuters, et Liibanoni armee väitis end olevat võtnud riigi lõunaosas operatiivse kontrolli, kuid Iisrael pidas seda pingutust ebapiisavaks, sest Hezbollah jätkas katseid end uuesti relvastada. President Joseph Aoun ise kinnitas, et sõja ja rahu otsused peavad kuuluma ainult riigile. Kui eksisteerib relvastatud rühm, mida rahastatakse, koolitatakse ja toetatakse väljaspool seda ametlikku ahelat, siis ei ole oht keskvalitsusele enam teoreetiline, vaid muutub reaalseks riskiks. Kus see vastasseis plahvatab? Beirutis, Lõuna-Liibanonis. Aladel, kus Hezbollah hoiab relvastatud kohalolekut, poliitilist mõju ja omaenda võimuvõrgustikku. Kuidas see toimub? Grupp keeldub oma relvadest loobumast, säilitab tulejõu, survestab valitsust ja lükkab tagasi kõik lahendused, mis teda nõrgendaksid. Sel neljapäeval lükkas üks Hezbollah parlamendiliige tagasi otsesed läbirääkimised Iisraeliga ja ütles, et kõik sammud sõltuvad esmalt relvarahust ja Iisraeli vägede lahkumisest. Lihtsas keeles öeldes ei loobu grupp jõust, mille ta on kogunud. Ja just see paralleelne jõud ongi Iisraeli hinnangul see, mis ähvardab Liibanoni riiki seest poolt alla neelata. Kui Iisrael tegutseb sellise jõuga, on sõnum selge. Esiteks, ei aktsepteeri nad, et Hezbollah kasutab Liibanoni territooriumi alalise sõjaplatvormina. Teiseks, suruda Liibanoni raske valiku ette. Kas riik võtab lõplikult kontrolli enda kätte või jääb ta relvastatud organisatsiooni pantvangiks, kes otsustab iseseisvalt, millal rünnata, millal olukorda eskaleerida ja millal kogu rahvast sõtta tõmmata? See ongi pealetungi põhjus. Asi ei seisna ainult ladude või operatsioonikeskuste pommitamises. Tegu on sellega, et takistada Iraani toetatud relvarühmitusel jätkuvalt hõivata ala, mis peaks tegelikult kuuluma valitsusele, armeele ja Liibanoni institutsioonidele. On tõsi, et operatsioon Aprill tekitas tugeva rahvusvahelise vastukaja. ÜRO nimetas sadade hukkunute ja vigastatute kohta käivaid uudiseid hirmutavateks. Ja kriis muutus veelgi suuremaks, sest see kõik juhtus kohe pärast vaherahu Iraani ja Ameerika Ühendriikide vahel. Kuid isegi surve all jäi Iisrael kindlaks. Liibanon ei olnud selle kokkuleppega hõlmatud. Ja Hezbollah on endiselt sihtmärgiks, sest Jeruusalemma jaoks ei ole tõelist rahu seni, kuni see rühmitus on Liibanoni riigis relvastatud ja mõjukas. Seetõttu käivad pealetung ja läbirääkimised käsikäes.
kõigepealt tuleb sõjaline kokkupõrge, seejärel poliitiline nõue. Desarmerimine, riiklik kontroll ja Hezbollah kontrolli lõpetamine Liibanoni tuleviku üle. Lõpuks on kõige olulisem küsimus lihtne. Mida Iisrael takistas? Iisrael takistas Hezbollahal piirkondliku kaost ära kasutada, et laiendada oma mõjuvõimu ja tõmmata Liibanon veelgi sügavamale oma kontrolli alla. Ja miks? Sest seni, kuni paralleelne relvastatud jõud omab rohkem võimu kui valitsus ise, jääb Liibanon endiselt iseenda üle kontrolli kaotamise äärele.